United Naga Council eina Manipur Governor samphangda Indian sorkar kazang chān ngazek ngarānmira kachi hānghaira. Students' Martyrdom Day mayonda Manipur li Armed Force Special Power Act mahaikhavai kapo ngavaoluishit haira. Manipur wui Thadou eina Meiteina chingri khavai kasāli Mizoram wui Thadou Inpi na kakatom ngavaohaira. Leikhayang athor, aja Tangkhul Express TV pao Ringyao Phidingshan ina pāmidalei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Indo-Naga leiret ngavei kaphin kala FMR maramli United Naga Council, UNC wui mibing sothang Manipur Governor li khararchan kasā samphanghaira. Governor Ajay Kumar Bhalla li Raj Bhavan Imphal li samphangda Naganaobingna poda khalei Free Movement Regimes, FMR haikhami kala border fencing li makhamayā maram sorkarli hāngluishit haira. UNC wui mibing President NG Lorho na thānda vāya. Kazip chiwui thili NG Lorho na kahāng maram chiwui vang masāngla Indian sorkarli chān ngazek leikhavai sāmira kaji Governor na tui mihaira. Kha UNC na Council kazipli tuitak tākahai thāda agitation sāra kaji tuitak mangacheimana. Chān ngazekwui vang formal invitation rāranu marāranu sorkarna matheimila rākahaiwui vang agitation sāki kaji khangarān chi leipapamdalei. Yaruina kapo sāmikhavai maga thangwui ultimatum milaga atam kānhaoda sorkarli khangasung phaikar khuira kaji UNC na tarik 11 thang Emergency Presidential Council kazipli tākahaina. Phaikar makhuimiakha agitation strategy chi zimiksho 15 thangwui alungli haophokra da khaleina. Maram hiwui vang Indian sorkar zangda chān ngazek khuikākhavai zimiksho khani kathumwui alungli ngarānmira kajili Governor na tui mihaira ji. Sothang khangazek chili Home Commissioner N Ashok Singh, UNC team li Naga Women's Union kala All Naga Students Association wui mibingla zanga da hānga. Manipur wui mawon sākahai Pibam Chittaranjan Mangang li phaningungda Students' Martyrdom Day mayonhaira. Human Torch dala kaho Pibam Chittaranjan Mangang wui 21st death anniversary li chingri kahai rallies kala floral tribute mingarok haira. Armed Force Special Power Act, AFSPA, repeal sākhavai demand sāda Manipur Students Federation, MSF, advisor Chittaranjan na 2004 Phei tarik 15 thang khalatta kathotwui eina mawon sāthui kahaina. 2005 kumwui eina MSF na zimiksho chi Students' Martyrdom Day sāda mayon kharāna. Imphal li Chittaranjan wui Memorial Tomb, Takhellambam Leikai, Seikarot li floral tribute mingarok haira. Chingri kahai rally Keishampat Junction shong zatvāda Imphal College li yarui kazip vākhuikāya. Katamnaobing placards chitheida Manipur wui eina AFSPA khuithuilu kala AFSPA 1958 hi Draconian law na kajila chitheiya. Kazip chili khamatuibingna AFSPA wui zakkashi phaningungda rekkakharek, sākathat, rape, fake encounters, hikathā injustice li zingkum 28 Chittaranjan na protest kasāli mirin chigatmi kahaina kaji hānga. Chittaranjan na khalatta mei kathot chili 85% burns eina 2004 Phei tarik 16 thang RIMS Hospital li thisanga. Jiribam shong MSF District Committee na zimiksho chi PWD Guest House li mayonna floral tribute eina haophokta angrān angi chili community kathānabing, All Jiribam United Club Association, Meira Paibi, JIMAT wui mibing vāzanga. Manipur li chingri khavai phap tākhangarok khuirā khavai kasāli Thadou Inpi Mizoram na kakatom phongshok haira. Manipur li khalei Thadou eina Meitei communities wui alungli phap tākhangarok khuirā khavai phaikar kakhuili Thadou Inpi Mizoram na kakatom ngavao haira. Achahon tarik 6 thang Imphal li Thadou wui minganinbing Manipur Civil Society Organization bingli khararchan kasā kazip khuikakāna. Mizoram kala Manipur wui alungli kasāngkha chingri eina rākahai hi state khaniniwui vang maikhayāna da TIMZ na hānga. Inpi china kahāng Thadounaobing distinct Mizo ethnic group na, Kuki maningmana kaji hānga. State khanini hiwui indigenous member sāda Thadounaobingna Indian Union wui alungli territorial integrity ngachei khavai demand maleimana da Thadou Inpi Mizoram na hānghaira. Thadou kala Zo faith, Zo Natlak tribe wui mibingli Kukina da ngawuida machut kakhui leida misidentification hina ningkakharik kala divisive political climate khuirāhaowa kaji TIMZ na hānga. 2023 Manipur tuishotwui thili Mizoram NGO Coordination Committee wui kathān azingli P6 2023 li kasem Zo United na Manipur li khalei Zo faith, Zo Natlak, Zo ethnic group bing unite sāngasak khavai sāya. Kha initiative chi naoda Kuki Inpi Manipur KIM na nothāhaowa kaji TIMZ na hānga. KIM hi Kuki supremacist body na kajila Thadou Inpi china hāngsanga. Marang 29, 2024 li KIM na ngateida Kuki Zo Council semthuilaga separatist Kuki political agenda wui vang Indian sorkarli direct engage sākhavai platforms katei semda Thadou kala Zo ethnic tribes kateili sideline sāhaowa kaji TIMZ na hānga. Road to Peace Covenant of Understanding kaji kazip Phei tarik 6 thang kapam chili Thadou Inpi Mizoram President lila ngahotda khangasan atamli Thadou mibing hi Kuki makhaning distinct group na kaji officially acknowledge sākahaina da hāngsanga. Kala Imphal alungli Thadou mibingwui safety kazip chili affirm sāya da hānga. Kazip chi chingri eina pāngarum khavai khamataiya pheikarna kaji hāngda Thadou Inpi Mizoram nala restoration kala solidarity shongza hili shiruk kakhui mayāya kaji hānga. 1961 na base sāda National Register of Citizens, NRC, update sākhavai pora. Kala akha eina akha shiwui integrity identity li khayāshi ngarokra kaji mayāngarok kahaina da hānga. Thadou Meitei understanding hili Thadou Inpi Mizoram wui khamayā kakatom leichingra kajila hānghaira. Chingri khavai shongpongza hili katom khavai Mizoram government li ngakaohaira. Kala Manipur li khalei Thadou, Meitei, Zo faith, Zo Natlak tribe bingwui relationship mathāmei khavai kasāli katommi khavai Thadou Inpi Mizoram na Mizoram sorkarli pohaira. First time in Ukhrul District, Rosella Nursing Institute, Kavasumthang, Ukhrul District. Admission open 2025. Are you dreaming of a rewarding career in healthcare? Rosella Nursing Institute invites boys and girls to enroll in our 3-year nursing course. Eligibility: minimum 40% in Arts, Science or NIOS. Get high-quality education and develop excellent healthcare skills with practical training in 1. Foundation of Nursing Lab, 2. Nutrition Lab, 3. Community Health Nursing Lab, 4. Obstetric and Gynecology Lab. Hostel facilities available for both boys and girls, affordable tuition fees, placement assistance after completion. For more details, call 813 584 4591, 971 722 8141, or visit us at Rosella Nursing Institute, Kavasumthang, Ukhrul District. Enroll now for 2025, seats are limited. Phungyarli Naga Independence Day khamayonli ngasunda NSCN-IM na tharkhami shokhaira. Independence Day khamayon angrana ngeili kazang kachikathā segment chi machāthuwada sothang MIP NSCN-IM na tharkhami shoka. Khamayon chili kazang kachikathā program chi formal occasion chili inappropriate sāhaowa kala expect kasā values eina decorum li mangasanthuwa kajila hāngsanga. Ithumna theipai, Naga Independence Day khamayon chili shanao physique fitness kachithei angrana ngeila khuikada angrana ngei chi khuikaka apam atam kachā makachāli yaruina khangahān tarākha leikahaina. Hili ngasunda tharkhami kashokli kahāng phungyarli khamayon chili kachikathā presentation chi higher authority in charge wui review kala khamayā mazangla sākahaina. Segment chi angrana ngei chiwui presiding authority wui kathei mazangla program organizer na independently sākahaina da hānga. guest, dignitaries kala yaruili maringkaphā kala phap tākhangwui shokngasak kahaili NSCN-IM na ningai khamā phongshoka. Rākhara atamwui angarān angi khuikāki kachili sāngarāngda review sākhavai kala chikathā occasion li expect kasā formal khayākashi standard shurkhavai measures khuidalei kaji NSCN na hānga. Meitei Pangal community maramli Meitei Meitei Tribe Union, MMTU na tharkhami shokhaira. Meitei Pangal community wui interest li ngasungda masālākmana kala masālākmara da union china hānga. Organizing Secretary Thakhelambam Parjit Singh na mikashok tharkhamili union china kahāng, ning kakharik khalei chi check makasā illegal immigrants rākazang hilina. Kaja china Manipur wui socio-economic kala political fabric li sāzaya kaji hānga. Influx china Meitei Pangal wui identity lila sāzadalei kaji hāngda union na theikakhui kahāng chi official census record athishurda kahāngna da MMTU na hāngsanga. Maram hi Meitei Pangal long kaikhana maringkaphā khaleili ngahānkakāna. Meitei Pangal community wui section alungli illegal immigrants maramwui khamashung information kathum chi illegal immigrants rākasomli kakatom eina ngaraichāya da MMTU na ngahānkāya. 1606 kum Meitei Pangals thingkha shākha Manipur li hongrāda chitharan tui awungana shangming 63 grant sāmiya kajila MMTU na hānga. State li 1951 maningakha 1961 mangāli rākazangbing Indian rijumnaona da machutla miya kaji union china hāngsanga. Guwahati Shong Sports Academy khani mataisanghaira. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma na aya Sports Academies khani North Guwahati Kamrup District li tharkat kamihaira. Facilities kathar chili Assam Cricket Association na semkakā Cricket Academy kala Guwahati Town Club na semkakā Football Academy haimiya chi. Project chiwui vang Assam sorkarna North Guwahati Revenue Circle, Uttar Phulung wui ngalei bighas 400 miya chi. Academies khanini chi residential facility sāda katamnaobingli darkar kasā amenities saikora mira da hānga. National level cricketers kala footballers semkakhuili academies china ngachonra da Chief Minister Himanta Biswa Sarma na shitsanga da phongshoka. Atam kasāngkha leiret ngayatra kahaiwui chamna kakhui shongzali zatda khalei Assam kala Meghalaya wui Chief Minister samphangluihaira. Chief Minister Himanta Biswa Sarma eina Conrad K Sangma aya tarik 16 thang Guwahati li khararchan kasā samphanga. Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma li Guwahati li mathālāk eina khangasan samphanga da Sarma na Twitter li post sāi. Anina state khani chiwui hakkasang reikasangwui vang maram ngatateida ngazeka kachi hānga. CM khani chi makha kachāng samphangda ngayatda khalei apam phangāli border pillars shunra kachi mayāngarok kahaina. Apam tharukwui border dispute chi resolve sākhavai state khani china 2022 Mayo kachāng mayāngarok kahai lei. Apam katharuka Pilingatali ning ngateng khangarok leifada leiret pillars chi apam phangāli shunsāra da khaleina. Latluida ajawui khamataiya paobing. United Naga Council eina Manipur Governor samphangda Indian sorkar kazang chān ngazek ngarānmira kachi hānghaira. Students Martyrdom Day mayonda Manipur li Armed Force Special Power Act mahaikhavai kapo ngavaoluishit haira. Manipur wui thadou eina Meiteina chingri khavai kasāli Mizoram wui Thadou Inpi na kakatom ngavaohaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāseranu.